الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер гьаб кӀиабилеб часть, ахир кӀиабилеб бетӀер буго налъиялъул хӀакъалъулъ бачӀараб. Чияс гьабулеб налъиялъул хӀакъалъулъха. Имам АхӀмадицаги Абу Давудицаги бицараб хӀадис, Абу Муса АшгӀариясдасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «إن أعظم الذنوب عند الله تعالى أن يلقاه به عبد بعد الكبائر التي نهى الله عنها، أن يموت رجل وعليه دين لا يدع له قضاء». КӀудияб мунагьалъа бугила Аллагьгун жив чи дандчӀвалев лагъха, чӀахӀиял мунагьазда хадуб, ай гъов нилъеца рицарал гьитӀинал мунагьазулги даражабиха, гьединанго гьединал гьитӀинал мунагьазул кӀудияб мунагьалъа бугила чӀахӀиял мунагьазда хадуб лагъ Аллагьгун дандчӀвалев чи хвай, жинда тӀад налъиги букӀаго, гъос бецӀизе жоги нахъе течӀого. Ресги букӀагоха, налъиги букӀун, налъи босана чияс, гъобцинги бецӀизе жо нахъеги течӀун чи хвей, гьединго гьитӀинаб мунагьалъ, кӀудияб мунагьадаса бугила гьебха. Имам Бухарицаги, имам Бухарияс бицараб хӀадис Абу Гьурайратасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, щив чи вугониги жинца босараб налъи чиясухъаха, гӀадамахъа, ниятги букӀаго гъосул бецӀизе. БетӀергьан Аллагьас бецӀила гъосул. Гьалаб буго бачӀуна тӀахьазда, гъоб налъи бецӀизе кӀвеялъе чи налъи босичӀого, налъи босе ккечӀого чи вукӀунарелъулха. Гъоб тӀахьазда бачӀуна сабаб налъи бецӀизе бигьалъиялъе ругел сабабалъа вообще босулеб мехалъаго сразу ният букӀин гъов чиясул жо бецӀизе. Гьеб мехалъ Аллагьас бецӀила гъосул. Гьале нилъее прямо хӀадисалда абулаго имам Бухарица. Жинца налъи босулаго, ният гъосул бугеб унго-унго бецӀизе лаки абун гъоб босарав чияс Аллагьас гъосул бецӀилила. Ай Аллагьас гъосе рес кьелила гьагъаб жо бецӀизеха. Амма щив чи вугев жинца гьеб налъи босарав, нахъе чиясе бецӀунгутӀизе, хвезабизе, гӀададал хвезабизеха, Аллагьасги гъосул гӀадада хвезабилила. Ай, Аллагьас тавфикъ кьеларила гъосе гьагъав чиясе гьагъаб жо нахъ буссинабизе, бецӀизеха гӀадамазе. Гьанчи, хадуб цоги хӀадисалда имам Насаияс бицараб абулабго, Маймунат, радияллагьу тагӀала гӀангьа, аварагасул хъизанха, гьагъаб гӀемер налъи босуланилъ, налъуда жо босуланилъ, гъолде абунила цинги гъолъул хъизаналъ, агьлу-хъизаналъха, щайила цо босулеб налъиха гьедилан. Цинги Маймунаца абуна, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, жинца налъи бецӀичӀого толарила. Жинца бецӀула налъи, жинда авараг рагӀин абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цогӀаги чи гьечӀила жинца налъи босулев, гӀемер налъи босулевха, БетӀергьан Аллагьасдаги лъалеб, гъосул бецӀизе букӀин гъов чияс. Ай, нахъе бецӀизе ниятгун кигӀан гӀемер гъосул босанигиха, БетӀергьан Аллагьас гъосул гьаб дуниялдаго чи холедо бецӀила гъосул. Ният гьагъадилан гьагъаб бецӀизеги букӀун босаниха. Налъи гӀемерисев чияс хӀажатги ккунлъаха босулеб. Имам Муслимица бицараб хӀадис, гьединго цоги имамзаца бицараб, Абу Гьурайрадасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «مطل الغني ظلم». Рес бугев чи налъи бецӀизе, амма бецӀи цӀацӀазабула вугев. Босана налъуда жо, ресги буго бецӀизе, мисалалъе, моцӀидасан кьелила абун босун букӀана, моцӀги ана, чангоги моцӀалги ана, мисалалъеха, гъосухъан тӀалабги буго гьабула кьейила абун, цӀацӀазабула вугос, ресги буго асул, гьеб жо зулму бугила, ай залим вугилевха, гьав чиясе зулму гьабурав чи вугилев. وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع». Гьанчи гьаб фикъиялда жаниб бачӀунеб хӀавалатила ккан цо жо, цояс цогиясе налъи кьезе бугони, мисалалъе, дица цогиясе налъи кьезе бугони, дие цогиясги налъи кьезе бугони, гьав дица налъи кьезе буго, дихъе налъи гьарун вачӀараб мехаца, дир гьанчи рес гьечӀо, амма дие налъи кьезе буго, мисалалъе, цоги диналъул вацас, гъосул рес буго гъоб дие нахъ буссинабизе, дица гьав гъосде тӀадве тӀолав вуго, гъосухъа босейилаки абунха. Цинги гъов чи рес бугев вугон, дица витӀулав вугев чиха, гъосде тӀаде айила, гъосдеги ун гъосухъа босейила налъиха. Гьаб хӀавалатила абула дицу, гьединан рес бугев чияс гъосухъ витӀулеб мехаца босейилавха. Разилъизе разилъунха. Гьанчи имам Муслимица бицараб хӀадис Абу Къутадатасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьас абулеб буго, цо чияс абуна аварагасе: «Я Аллагьасул Расул, дуда кинила ккола, жив Аллагьасул нухда чӀвани, сабруги гьабун, Аллагьасе гӀоло, гъазаваталдаха мугъги рехичӀогун, ай гъазаватасе тӀуричӀогун, тушманасде данде вагъизе вагъун жив шагьидлъани, БетӀергьан Аллагьас жиндир киналго мунагьал чурулелщила, жиндир мунагьалха». Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чурулел. Гьадин абуна аварагас. Гьанчи гъов чи гъов жавабги щун инаго, уже аварагасухъ уже мугъги кьун, довехъо инаго, аварагас ахӀанила гъов, чӀезавунила, чурулила налъи хутӀизегӀан. Гьедилан абунила Жабраил малаикас. Гьанже кагъаз гьагъав чи гъоваса аварагас гъоб чурулила ккан араб мехаца, инав вугеб мехаца рещтӀана Жабраил малаик аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, гъос абуна налъи хутӀизегӀан, ай гӀадамаса хурхараб жоха, гьеб хутӀизегӀан чурулила. Гьединго имам Муслимица бицараб хӀадис ГӀабдуллагь бин ГӀумар, радияллагьу тагӀала гӀангьума, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, шагьидасе кинавниги мунагьал чурулила, Аллагьасул нухда шагьидлъарав чиясеха налъи хутӀизегӀан. Налъи чуруларила къиямасеб къоялъ, налъухъан вачӀунила гъосде. Гьединго имам Бухарияс бицараб хӀадис Саламат бину АквагӀ, радияллагьу гӀангьу, гьав асхӀабасдасан, гьас абулеб буго, жав рукӀанила аварагасда аскӀор кӀусун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, бачӀанила жаназа, как базе жаназаха. Цинги гъоб жаназалъул агьлуялъ абунила, гьасасан как байила, Аллагьасул Расул, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, налъи бугебищила гьесда тӀад. Гъоз абунила гьечӀила. Аварагас как банила. Хадубги цоги жаназа бачӀанила, гьединго цӀеханила аварагас налъи бугебищила гьеб жаназалдаха. Гъоз абунила бугила. Цинги аварагас абунила нахъе жого тун бугебищила гьес. Гъоз абунила 3 динар тун бугила, меседил гӀарацха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, банила как, хадуб лъабабилеб жаназа бачӀанила, абунила гьагъадинго налъи бугебищила гьаб жаназалда тӀад, бугила абунила гъоз, нахъе жого тун бугебищила, цӀеханила гьечӀила абунила, тун гьечӀила нахъе жо. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «صلوا على صاحبكم», нужецаго бала нужерго жаназалда тӀад какха. Ай, жинца как баларила гьесда абун. Цинги гъов Абу Къатадат, радияллагьу тагӀала гӀангьу, дов асхӀабас абунила: «Я Аллагьасул Расул, как байила гъосасан, жинца босулила тӀаде гьесул налъи бецӀизе, гьесда бугеб налъиха». Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, банила как гьеб жаназалда тӀасанха. Гьанже цогиги имам Бухарица бицараб хӀадис, Муслимицаги Абу Гьурайрадасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гъоле гъодиланго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, вачӀанила цо чи, хварав жинда тӀад налъи бугев. Аварагас цӀеханила гьас жиндирго налъи бецӀизе жо нахъе тун бугебищила. ЦӀехоланила аварагасха. Гьанчи бугила абуни баланила как, гьечӀила абуни бусурбабаде абула, нужецаго балан ругел как хатӀад. Гьанчи уже хадуб Аллагьас бергьенлъабиги кьун, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, уже гъоб давлаги трофеябиги щун, уже байтулмалалде жанибе боцӀи-малги бачӀараб мехаца, гьеб мехаца гъоз бецӀизе, уже гъоб дагьаб цо халифат исламияб бечелъараб мехацаха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуланила, гъоб гьечӀила абураб мехацаха, жив вугила муъминзабаздасаги рекъарав гъоб щиб гьабизеха, гьеб бецӀизе, гьесда тӀад бугеб налъи. Цинги муъминзабазул щив вугониги хвани, гъосги нахъе налъи тани, жинца бецӀила гьеб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъосул бецӀизе жо гьечӀеб мехаца, ай байтулмалалдасаха. Гьедилан абуна хадуб аварагас уже халифат жо бечелъараб мехацаха. Хадубги имаму ШафигӀиясги, АхӀмад имамасги, Тирмизиясги бицараб хӀадис Абу Гьурайрадасан, аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه». Муъминчиясул нафс букӀунила, рухӀха, Ай, зобалалда ракьалда гьоркьоб тӀадеги бахинчӀунха, зобалалде бахинчӀун чӀун, гьагъаб налъиялда бан. Налъиялъ ккун вукӀунила. Гьагъаб налъи гъосул бецӀизегӀан, гьагъаб налъи бецӀун гурин бахунарила зодибе муъминчиясул рухӀха. Имаму Тирмизияс бицараб хӀадис, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго: Щив чи вугониги жив хварав, живги гӀицӀав вугев чӀухӀиялдасаги, цинги гуккиялдасаги. Чиясул чӀухӀиги букӀинчӀо, гӀадамал гуккулевги вукӀинчӀо, гьединго налъиялдасаги жив гӀицӀав чи, гьев чи алжаналъуве инила, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Имам АхӀмадица бицараб хӀадис, МухӀаммад бин ГӀабдуллагь бин ЖахӀшилав асхӀабасдасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьас абулеб буго, жал рукӀанила гъоб аварагасул машгидалъул азбаралъ руги кӀусунха. Именно цо жаназа бачӀунеб бакӀалъ рукӀана. Абичасул жаназа лъолеб бакӀ букӀанила, гъоб бачӀунеб бакӀалъ рукӀана жал кӀусун, аварагги вукӀана жедеда гьоркьов. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо заманалдаса зодиве валагьанила. Балагьун чӀанила зодиве, хадуб гъоб гӀодове къуланила, зодивеги балун авараг. Жиндирго цинги гъоб кверги лъунила цо заманалдаса аварагас гьаб нодоялдаха, гьадинаб квер лъунила цинги. Цинги абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «СубхӀаналлагьи, субхӀаналлагь». Гьаб кӀицӀо «СубхӀаналлагь» абунила. Ма назала мина ташдид. Цо рещтӀараб захӀмалъи бихьулищила, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Жал руцӀцӀун чӀанила гьеб къоялъги сордоялъги аварагасе цӀехечӀогунха, щиб захӀмалъила гъосеги цӀехечӀогун, хӀанчи цо бачӀине батилинха захӀмалъи бугеб цо щиб бугониги абун чӀун рукӀанила жал, ай, цо захӀмалъи бугеб жого бихьичӀила жедеда бачӀунха рещтӀун, цинги Аллагьасул рахъалъан вахӀю букӀаниги-ха. Цинги цояв асхӀабас абулеб буго, жинца цӀеханила аварагасда хадуб цинги, щиб захӀмалъила Аллагьасул Расул рещтӀараб? Аварагас абунила, налъиялъул хӀакъалъулъ рещтӀанила. Жиндир нафс кодов вугев Аллагьасхаги, цо чи жив хвани Аллагьасул нухда, хадув цӀидасанги гъов чӀаго гьавуни, хадув цӀидасанги гъов хвани Аллагьасул нухда, хадув цӀидасанги гъов чӀаго гьавуни, цӀидасанги гъов хвани, хадув цӀидасанги чӀаго гьавуни, гьанже лъабцӀул абулеб буго аварагас гьадилан, гъосда тӀад налъиги букӀаго, алжаналъуве лъугьинарила. Гъолъ кквелила налъи гъосул бецӀизегӀанха, гьагъаб гъошибалдаса, алжаналде иналдасаха. Имам АхӀмадица бицараб хӀадис гьединго СагӀд бин АтӀвалилав асхӀабасдасан, гьас абулеб буго, жиндир вац хванила. Гъос нахъеги танила 300 динар, меседил гӀарац гӀемераб жо буго. Гъосул цинги лъималги рукӀанила нахъе, жиндир ният кканила гъозде гъоб бикьизе, ай ирсалъеха, гъозде гъоб лъималда гьоркьоб бикьизе, жинде аварагас абуна цин, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьев дур вацасул рухӀ гьеб зобалалдаги ракьалда гьоркьоб чӀун буго, ккун буго, гьесул гьеб налъи бецӀе. Цинги жив анила гьесул бецӀизе. Уже ва цинги хадур рецӀун вугун жив аварагасухъе вачӀана, жинца аварагасдаги абуна: «Я Аллагьасул Расул, жинца кинабго бецӀанила. Ай, налъухъабиги хутӀила, цохӀо чӀужугӀадан йигила, гьелъги дагӀба балабгила жинде гъос 2 динар кьезе бугилан, амма гъолъул нугӀзал гьечӀила». ЧӀезабулеха, действительно, гьав чияс гъолъе кьезе букӀана абураб. Аварагас абунила, кьейила гъолъе, кьейила. Гьей йитӀарай йигила. Мулла ГӀалил Къарияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, абулеб цинги гьалъе шархӀ гьабун, гъоб именно аварагас кьейила абураб жоялъул букӀине бегьулила, гьагъаб бакӀалъ вахӀю бачӀун Жабраил малаикас абун батизе, гъой чӀужугӀадан йитӀарай йигила, ялъуни живго аварагасда лъалеб букӀунеб бацерес бугила, гъосул кьезе букӀин гъолъие. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.